Tartus otse Tähtvere roheluses asub meie loodusõpingute tippkeskus Eesti Maaülikool. Kuigi ülikoolilinnak asub üsna linnaservas, oleme me siiski väga mugavalt kesklinna läheduses. Täna oleme siin, et Eesti Maaülikooliga natuke lähemalt tutvust teha. Lähme vaatame! Eesti Maaülikool on oma nime kandnud 15 aastat, kuid tema ajalugu on pikk ja värvikas, ulatudes aastasse 1848, mil Tartusse rajati veterinaariakool. Veterinaarmeditsiin on Maaülikooli jaoks väga oluline õppe- ja uurimissuund ka täna, kuid sellele on lisandunud veel väga palju põnevaid uusi erialasid. See on ülikool, kus uuritakse bio- ja rohemajandust ning kuidas loodusressursse kasutada nii, et tagada jätkusuutlik tulevik ka järgmistele põlvedele. Õppe Maaülikoolis on väga kõrgel tasemel olla maailma 50 parima ülikooli seas nii põllumajanduses kui ka metsanduses on väga suur saavutus. Õppe on siin praktiline ja toimub õppebaasides nii linnakus kui ka kogu üle Eesti. Võimalus on koostööd teha erinevate ettevõtetega, kes ootavad ka alati enda juurde praktikale ja mis kõige ägedam. Laborites on üliäge ja uus tehnika, mis aitab teadustööd teha ka juba ülikoolis. Maaülikool mõtleb roheliselt. Siin on keskkonnasäästlikkust rõhutavad õppekavad ning teadlased, kes tegelevad igapäevaselt sellega, kuidas toota toitu jäätmevabalt. Lisaks toimuvad igal kevadel ja sügisel liikumiskonkursid. Ja siin on osa isegi eraldi töörühm selleks, et julgustada inimesi mõtlema roheliselt. Näiteks asuvad mõlemad ülikooli ühiselamud linnakus, mis tähendab, et loengusse jõuad vähem kui 5 minutiga. Wow! Igal aastal uurib Maaülikool seda, mida tudengid oma ülikooli juures kõige enam väärtust on. Enim tuuakse välja sõbralike õppejõude ning mugavad ja kompaktsed ülikoolilinnakud, mis kõik koos tekitavad väga mõnusa õpikeskkonna. Hea koostöö õppejõududega jääb püsima ka pärast lõpetamist. Vingeid tudengi projekte algatatakse Maaülikoolis aastaringselt. Näiteks on sul võimalus kaasa lüüa üliõpilasesinduse või erinevate erialaseltside töös, kus ennast tulevikuks ette valmistuda ning praktiseerida tööd koos oma ala professionaalidega. Näiteks ehitada sellised autosid. Kes tahab päeva jooksul sportida, saab teha seda täpselt siis, kui ta ise soovib. Saab mängida pinksi, kossu või tõsta kangi. Talvel on linnakümbruses avatud suusarajad ja uisuväljakud. Suvel saad sa mängida tennist ja ka Emajõe rand on kiviviski kaugusel. Maaülikooli haridus aitab sul maailma avaramalt näha. Näiteks on sul võimalus õppida, kuidas iga inimene saaks elada nii, et tal oleks puhas vesi, soe toit ja soe tuba, kus elada. Tehes seda kõike nii, et me saaksime elada jätkusuutlikult. Tee oma valik, tule Maaülikooli õppima!